reaction lagu. Oke, beta akan reaction sebuah lagu, yaitu judul Gelap. Nah, mungkin ini lagu mungkin sangat asik dengar sih. Coba sa. Oke. Gitu. Judul Gelap. Oke, buka YouTube. Buka YouTube. Langsung di pencarian, tulis Gelap. Nah, yang ini yang muncul paling pertama, nah. Ini sudah, dia adalah 1 minggu yang lalu. Penyanyi Lucky Lelatpare. Dia pung nama channel Single Factor ID Official. Lagu ini baku dapat sih, su tenar. Ini baku dapat. Ini masuk. Ini yang tentang corona, permainan. Dari kota ka kampong, bajalang dalam lorong, ana-ana orang tua badiam dalam kolong, sangsara, tasiksa, keadaan datang sorong, yang pung pangkat berkuasa, urusan ikuti pontong. Pandemi biking susah, kurang jumlah sa cair, tapi su seng macam dolo, yang hener macam air, dong tau keadaan, tapi dong tetap bersyair, kas parlente masyarakat, dari dolo dong su mahir. Bataria dari atas, jang bajalang, jang karja. Patatas ganti nasi, sa tidang di atas meja. Paleja, mulu kotor, banyak hoax yang dong rancang. Yang mati karna panyaki itu corona dong bilang. Itu batul ka seng? Yang jago barmaeng, galap rasa laeng. Kamong cukar deleng, haso dalam pesta mar habis bulan dapa gaji. Katong orang kurang tarima nasib hanya gigi jari. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang dalam pesta mar habis bulan dapa gaji, katong orang kurang tarima nasib hanya gigi jari. Galap, katong rasa galap, dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap, katong rasa galap, katong dapa kas bodo kesempatan dong lahap. Galap, katong rasa galap, dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap, katong rasa galap, katong dapa kas bodo kesempatan dong lahap. Generasi tamba bodo karna covid dong seng skola, saparu dapa kas libur, saparu balajar online. Saparu dapa kas libur, saparu dapa kas balajar online. Nah, itu masuk. Kalu cuma sa galap, katong dapa kas bodo kesempatan dong lahap. Generasi tamba bodo karna covid dong seng skola, saparu dapa kas libur, saparu balajar online. Kalu cuma belajar baca, lebe bae pake koran. Jang tagal kebijakan, lalu laeng jadi korban. Makang sa bapikir, ustel bali kuota, doi kaluar sadiki, mulai kasi galap nota. Alasan par bantuan, mar banya peraturan, hanya Ini alasan par bantuan. Lalu laeng jadi korban, makang sa bapikir, ustel bali kuota, doi kaluar sadiki, mulai kasi galap nota. Alasan par bantuan, mar banya peraturan, hanya sadiki yang dapa sumbangan, laeng sisa par tuan-tuan. Sio, kasiang kamong su tarada hati, daripada biking bagitu, mending tikam kasi mati. Katong susah cari uang, kamong sante dalam ruang, ale rasa beta rasa la, kanapa harus curang? Pikir katong awam jadi tinggal mo kasi bodo. Berbuat saja tarus, bapa basar tu seng sono. Tusu luka hati, mawar ganti melati. Semoga hasil makang pancuri jadi berkat par ana istri. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap, katong rasa galap. Katong dapa kas bodo kesempatan dong. Parlente dana dong kasi galap, dorang semerlap, galap, katong rasa galap, katong dapa kas bodo kesempatan dong lahap. Generasi tamba bodo karna covid dong seng skola, saparu dapa kas libur, saparu balajar online. Kalu cuma belajar baca, lebe bae pake koran. Jang tagal kebijakan, lalu laeng jadi korban. Makang sa bapikir, ustel bali kuota, doi kaluar sadiki, mulai kasi galap nota. Alasan par bantuan, mar banya peraturan, hanya sadiki yang dapa sumbangan, laeng sisa par tuan-tuan. Sio, kasiang kamong su tarada hati, daripada biking bagitu, mending tikam kasi mati. Katong susah cari uang, kamong sadiki yang dapa sumbangan, laeng sisa par Daripada biking begitu, mending tikam kasi mati. Ya, pengeluhan. Tuan-tuan, sio, kasiang kamong su tarada hati. Daripada biking bagitu, mending tikam kasi mati. Katong susah cari uang, kamong sante dalam ruang. Ale rasa beta rasa la, kanapa harus curang? Pikir katong awam jadi tinggal mo kasi bodo. Berbuat saja tarus, bapa. Katong susah cari uang, kamong sante dalam ruang. Ale rasa beta rasa la, kanapa harus curang? Pikir katong awam jadi tinggal mo kasi bodo. Berbuat saja tarus, bapa basar tu seng sono. Tu su luka hati, mawar ganti melati. Semoga hasil makang pancuri jadi berkat par ana istri. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap. Katong rasa galap, katong dapa kas bodo, kesempatan dong lahap. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap. Katong rasa galap, katong dapa kas bodo, kesempatan dong lahap. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap. Katong rasa galap, katong dapa kas bodo, kesempatan dong lahap. Galap, katong rasa galap. Dong tinggal kas parlente dana dong kasi galap. Dorang semerlap, galap. Katong rasa galap, katong dapa kas bodo, kesempatan. Oke, untuk ini kali, ini lagu sa. Jang lupa yang seng suka, like, subscribe, dan komen.